jogar do, dari phat phat, ang yang kubun samung khlaigana saimaka. Dakon da. Hai bai, tamo aswk manwi rok chabai tonglai kha sa? Manwi rok thanglaioi. Tamo bai nogo da nograi rok phaina nai. I mwnai, nwng je wansuk no bo thik no. Especially nograi phai tongo chini nogo tini. Special sabsa bai bo aswk special nograi. Abo de. I bai dakon sadi sabo do, dakti sadi sabo. Sana diba? Yakon do sadi bai sabo. Nwng khna kang khe, waisa baino tongthokjakmung, tongthokjakmung. Nwng khna kon do sasina ba bai, nwng bo haino. Ani mwnai no tini bini Rajkumar naina phai tongo. Tamo? Ano naina bagwi phai tongo, ani Rajkumar? O, tar mane ano kainani bagwi bwrwi nainani phaini hai si ble. O, tar mane ano kainwi rohorsinai hai si ble norok ha? Nwng kutini swngnani ang bebakno saiman tongo. O ma. Tamo o ma? Waisa phurung simi ang khnai tongya da no ano kaina kaina hwnmani? Tamo ang sugili swngnasa? Ama dada sawa, ni banta borok kaham nai tonkha hwnwi. Borok kaham? Biyang thangkha dara? Phaisi mai thungla chwlano biyang ni oro Rajkumar khun sai tongo ro. Dara! O dara! Tam chiri khulai tonglai kho, tamo? Tam nwng gan bagwi chwla nai ton hwnla ha? Iko bai sawa tini ano naina phaina po. Ao khoroksa borok kaham khus mankha, hwnkhe bono kaham mansasa kai rohor hwn tongkha ta. Hai nang ta kaji ke dara. Tei buphuru kaijana sa hwnkhe, bwrwi chwng phuru da? O, nwng kha bwrwi swngjak tongkha ta? Bwsal sai okra blasa. Ha? Bono kheno bwrwi swngjak khe kho, bono kheno bwrwi swngjak kho. Bono kheno bwrwi swngjak ya. Bwsal bwrwi swng kotorma blasa. Kaidi bono. Oro ano se kusunu tongtwi oro ano swkang swkang kaina hwnwi oro. Kaidi bono swkang. Oro tamjani wansuk lai tiri tamjani kok chal lai tiri. Sital langmani yang bahaino. Tam nasi. Tam ang kai tong sa. Uma, nwng khe tang kaiji khe tongna sa. Sikli bwrwi chikhai nwng hagra mwrwk tongnai ha. Lob lachiya. Tam ha mwrwk tongna sa. Hinkhe tam nwng omte hai khe kok sa tong sa. Oi chwrai chumla, nwng bisi laikha. Tam lai tongna sa norok kwnwi si lai bla sa. Ha? Oro chwrai le hintiro. O chwrai ni ta kaina nai tong bla sa. Iko bwrwi chi kotorma tong bla ha kaidi ta bono. Bwrwi chino kai kari norok chwrai no kaina nai tong. Ang bo chwrai siguli. Pran mwkhang naisikla. Kwlwi kwchak khai tongo. Sitra sitra khai oro, kaidi bono, kohai tongkha. Kuno okra kusu nang ta. Ei, kok ta sari nwng bwrwi siyok. Chup wng bai di. Nono swkang kainani nogo haino tongma slai. Chwrai chwrai kok bo khanaya. Haino kes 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 simi. Wala nyamang, wala nyamang, daily mang din sal phaikhe. O, tabuk se buji bla. Ano hwnkha hwnkhe kamai khaya aji hwnwi dati dati kai hornani nai tongkha ta na. Bwrwi swk kisa misa ajiui tong bwle rang kamai khaiwi. Ha? Bono kha boni bagwi kaina mung jaya ta. Bono kaya kari ba ano bai khe norok kaina hwnwi wansuk tongma kwlai khe. Akon bole tabuk kisa misa rangni buma hwnkha ba. Hai di ba. Na? O chwrai bisik lai tongkha do bo. Kes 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 kes. Thani ready wngwi di. Teisa khe sok paina kha. Ang kaji khe hama khaya da. O chwrai tamo buji yang tongsa bo. Bwswk borok kaham nwng saija man. Thangdi ready wngwi di. I kaji khe hamani o mili no hwnkha hwnkhe satara sugwi toni tongthung. Chi. Chwla nanya phaiya twi phano phaising nanya thung. Ang bo mahai borok siniri rohorano. Ba, tamo aswk ler tongkha se, tabuk phano sok paiya kho. Mwnai, nwng le naijak tongphuru rogo joli jama hai wng tongni do? Au dara. Hai, bo tamo batpar wng tongsa? Nwng se joli jama hai wngwi tongdi sao hwnkhe ba ang bo au hwnwi sakha ta. Bakpar ba norok se bwlasa ano swngya kukya kari biyang ni oro ano nairwna hwnwi oro tiyar khairwi oro aswk tonwi rw. Ang da bakpar norok. Oi dara. Oi. Khaijai mo khaijai. Khaijai? Oh, hwnkhe dakpha mwnai ya thani bisingo tlang siri thani. Khaijai da se koi di koi. Oh, ulang rihin pura hado mwnai. Da kon dara. Ko mwnai kusum tu khaijai samaka. Hari ta se koi di koi di. Ne. Dara. O dara. Oi, o mwnai nwng sok paikha? Dara. Asuk de, asuk, asuk de, asuk de. Hai tam mwnai nwng saichung no phai, ni logi tai khe phaiya da? Ehe dara, ang saichung no. Ani dol phainai hwnmani office jamla hwnkhe phaimaliya ta. O, dokhon kokrwi kokrwi mwnai. Tabuk ba jotono jani ja samungo busy ta. Kunu yakon tongmani aswk hachal haimani lengkhana twi rok nwngdi. Mwnai! Koyan twi phaisi de. Akon dara hai tongo. Tup de twi rok kisa. Hwnkhe mwnai nini ma babu song khe tamo rok khaisa? Dara, ani ma babu song kwrwi kha, ang saichung se ani family o. O, saichung da? Dara. Hwnkhe nwng tamo rok khaisa sa mwnai? Eko para o je chikon mikon samung ang ma khaisa o ta dara. O, hwnkhe bo onek kosto kosto choli tong bwlasa na. Do khon mwnai norok tamo salaini muchung salai mano, ang oyang thangna do. Are. Khnadi, sadi tam sanai. Nini swkang sadi. Sadi nwngno puila. Bwrwi borok je swkang man swkang da. Sadi hwnba khnai ra. Ladies first. Tam ladies first, sadi nwngno puila. Swkang sadi. Tam swkang sanani. Nono oro tumani karon nwng sai man khe wansuk tong ti khna. Ang nono hamjago hwnwi oro twi phaio hwnwi. Ang haino thamchi kamani pura satta kaisa romwi thamchi kai tongo. Tangwi hindi. Ano nong borok jabardasti kainai ani kaijaknani e thingya kho buji khada, buji khada. Hwnkhe nwng khe wansuk tong ti khna chuk de. Nwng khe wansuk tong ti khna ang nono hamjago hwnwi sida personally pukhri paro tubui kep khna jaga kok sana twi hwnkhe hwnwi. Ani kok khna gana bo nwng do. Tamo khnanani khnadi nwng san kok. Nwng ano hamjak hwnwi sakha hwnkhe thikno nwng sawi kaijak phano paino phaino suppose for example, but hamjakya rokno kun dino borok songsar nukhung khawi kun dino khuchi khe tongmani nwng am saimana le. Saimana la. Saimano. Nino pun mera hai bwkhnai nanglak. Siya hai. Ang haino yak chalnai jat ang joli kha hwnkhe sisini kanang ano bomtwi. Sisi sini yakho. Sini yakho. Khe kwchang. Kwchang ya. Khe tam khusru sano. Bla bla siya. Khnadi. Nwng dara bai swngjak tam hwnwi sanai amswk sakadi. Amtwi hwnwi sadi. Ang Esther no hamjakya, Mili no se hamjago hwnwi sadi. Tamoni sanai? Ang Esther no hamjakya, Mili no se hamjago. Tam khorang kwlwi, thik khe sara aro nwng khorang kwlwi sai tongwi nai, hwnkhe nwng dara ni mwkhang nukgo direct amtwi sanai, amtwi sadi. Amtwi sadi dara mwkhang no dara. Ang wngko nini malai kusu bai malai kaham khe kok salai khe tangwi hinmale ani je kha phurmani Esther no ang kha phurya, Mili no se ang kha phuro, ang bo bai se songsar khawi akoi khusi khe tongnai. Abono ang chamri phano kanani raji hinwi sadi. Tamoni sanai sadi tei ha. Ang Esther no hamjakya, Mili bai se hamjago, Mili no se hamjago, bo bini chamri rok kai tongnai. Amtwi hinwi sadi, phiya oro simi no, amtwi hai khe kok sai tongwi, nogo thangwi kok pher khe tamo naisa. Pherya. Pherya. Pher sim pherna, phiya nwng le wansuk tong hana. Amswk bwrwi naithok mwkhang kiting sak kuphur, khwswi patla sasano ang wngkon mansinai hik swnamsinai hinwi. Siro wadrwng wadrwng manswng tong ti do. Nwng khe wansuk tong khana. He da, ang bai no ma kaijak sinai hinwi. Twi naphur se yak se thir thir khe kwlwi tong ti nale. Sitra langmani. Ang pian kok khna de. Kun khna nangya tai oro kok kak. Ma bla hiya. Imang tanuk di swng hai bwrwi rok no. O Mili bwrwi se bukhung mana bwsa no kanya hinwi aro wansuk twi dara no chukli suri am deh khe ton riti ba nai ne tabuk sap swng ma kaijak. Boda ma rang da mar ban si siniya ko. Saima gana le na tam sane phiya kok pherna. Phere na le. Nini nok pun mera bwkhai nangla ang thamchi ma tam sitra khe bwsa rano nanya khe ko mwkhang chale mwkhang. Bai bo chak bono hamjakya, bini bai no hamjagwi. O bwrwi no je manani chwla kha thwisungnai, omo omo pura kwpalo, omo omo saila kwrwi mo. Bahai bo chak ang bini bai no hamjakha. Omo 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 omo. Dada! Oi! Oi, kok malai song phaikha? O, phaikha? Mwnai, bahai wngjakha sa? Ang le chajakha dara, bono swngnai se ta. O, bahai mwnai, nwng se cha chajakha? Dara, tam hinai nono kubui je kubui kokno ma sasinai, sakha ba hamya rok de wansukno. Je kubui kok no ma sasinai bwle dara, ang bono chajak dara, ang Mili no se chajago. Ha? Oh, no, no.